צלמי דף ח' עמוד ב', רב אשי אמר די לעצטע דריי ווערטער פון די עמוד, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די טעלעפאן sponsor ר' שלמה טויבער לכבוד די תורה ולומדיה. so מ'גייט ממשיך זיין מסביר צו זיין די מחלוקת צווישן רבי מאיר און די חכמים. אויב א מוציא שם רע דארף האבן א בית דין פון דריי אדער 23. נעכטן האבן מיר געלערנט פיר מהלכים, פון די פיר איז געווען צוויי מהלכים וואס האבן געהאט די זעלבע point, אז די מאן קומט אין בית דין מיט צוויי עדים, נאר זיי ווייסן די מעשה, אבער each פון זיי האט עפעס א חסרון וואס מאכט שוואך זייער עדות. און דא exactly ליגט די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים, טאמער זיי הייסן נאך אלץ עדים כשרים, כשר'ע עדות, און ממילא איז עס דיני נפשות, אויב ס'איז דיני נפשות דארף מען האבן 23, אדער קען זיין זיי הייסן שוין פסול'ע עדות לגבי די מיתה, ממילא איז נאר דיני ממונות וואס דאס איז שוין גענוג דריי דיינים. יעצט גייען מיר זעהן נאך עטליכע מהלכים אויף די אין this trend אין this מהלך. so רב אשי אמר רב אשי זאגט ט' עמוד א' כגון, ס'רעדט זיך אז די עדים וואס די מאן ברענגט די וואס די מאן ברענגט עדות צו זאגן דאסרי בה מלקות לא אסרי בה קטלא. זיי האבן געווארנט די פרוי זאלסט וויסן מיט די עבירה גייסטו זיין חייב מלקות, זיי האבן נישט דערמאנט קיין מיתה. קומט אויס based אויף די עדות וואס זיי האבן געזאגט אז זי האט מזנה געווען, גייט זי זיכער נישט זיין חיוב מיתה ווייל ס'איז נישט געווען קיין התראה פאר מיתה. זיי ווילן נאר מחייב זיין מלקות אויף די לאו וואס איז included אין די עבירה. למעשה האבן זיי געווארנט מלקות, איז די מחלוקת וקמיפלגי דבפלוגתא דרבי ישמעאל ורבנן. רבי מאיר און די חכמים קריגן זיך אריין די מחלוקת פון רבי ישמעאל און די חכמים אין אונזער משנה. דתנן האבן געלערנט אין די משנה דף ב' עמוד א', מלקות איז ס'הייסט 40 מלקות בשלושה, דארף זיין דריי רבנים, דריי דיינים. משום רבי ישמעאל אמרו בעשרים ושלושה אז אפילו ביי מלקות פעלט אויך אויס 23. so ר' מאיר האלט אזוי ווי די חכמים פון רבי ישמעאל אז די דיני מלקות איז גענוג דריי, ממילא גייען זיי דן זיין די פרוי, מ'האט געווארנט נאר מיט מלקות, אויב אזוי אפילו ס'איז א איסור וואס איז really דא מיתה, היות מ'האט נאר געווארנט מיט מלקות גייט די עונש זיין מיט דריי דיינים. די חכמים וואס דינגען זיך אויף ר' מאיר האלטן אזוי ווי רבי ישמעאל אז די דין פון מלקות איז אויכעט מיט 23 ממילא פעלט אויס א בית דין פון 23. איי בעצם איז עס א עבירה וואס מ'איז מחיוב מיתה, מיט דעם אלעם יעדע עבירה וואס איז מחיוב מיתה הייבט זיך אן מיט א warning, יעדע warning איז געבויט אויף א פסוק פון א לאו, קומט אויס אין די איסור מיתה subconsciously דארטן באגראבן איז דא אויך א איסור פון א לאו, און ממילא דאס איז די מחלוקת, טאמער היות ס'איז א איסור מלקות איז גענוג דריי, אדער since it also includes מיתה, even אויב מ'האט נישט דערמאנט די מיתה פעלט אויס 23. די זעקסטע תירוץ, רבינא אמר רבינא זאגט ס'רעדט זיך כגון שנמצא אחד מן העדים, איינער פון די עדים וואס די מאן האט געברענגט איז געווען קרוב א קרוב צו די פרוי, או פסול אדער פסול וועגן א צווייטע פראבלעם, so ס'רעדט זיך ס'איז געווען דריי אדער פיר אדער מער עדים, וואס really די עדות וואלט געקענט האבן די status פון כשר'ע עדים מיט די אנדערע חוץ פון די עד וואס איז פסול. וקמיפלגי בפלוגתא דרבי יוסי ורבי אליבא דרבי עקיבא. ס'איז תלוי אין די מחלוקת פון רבי יוסי און רבי אליבא דרבי עקיבא. זיי קריגן זיך אריין אין די ווערטער פון רבי עקיבא פון די following משנה. דתנן האבן געלערנט אין א משנה מלקות דף ה' עמוד ב', שטייט אין פסוק על פי שניים עדים או על פי שלושה עדים יקום דבר. די פסוק זאגט צוויי אדער דריי עדות גייט מען באשטימען און certify ען א מעשה וואס איז געווען. נא לכאורה, א או על פי שלושה, פארוואס פעלט עס אויס בכלל צו שטיין? אויב צוויי איז גענוג, איז זיכער אז דריי איז גענוג. וואס פעלט אויס די פסוק זאל דערמאנען די דריי? so רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט לא בא שלישי די דריטע עדות איז נאר געקומען אלא להחמיר עליו מחמיר צו זיין אין די דין. וואס הייסט מ'גייט מחמיר זיין די דין? לעשות דינו מ'גייט מאכן די דין פון די דריטע עדות כיוצא באלו אזוי ווי די original צוויי. אז אויב מ'האט מזים געווען אלע עדים וואס האבן עדות געזאגט אז דער מענטש איז חייב מיתה, גייט מען הרג'נען אלע דריי, ווייל די פסוק זאגט ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, ער איז אויך included, even though אן אים איז אויך דא כשר'ע עדות. און מען וואלט זיך געקענט פארלאזן אויף די אנדערע צוויי, since ער האט עדות געזאגט גייט מען אים הרג'נען, אפילו די דריטע, פארוואס? ווייל ער איז א טפל, ער האט זיך connected צו די אנדערע וואס האבן עובר געווען אויף א עדות שקר, איז ער included אין די עבירה. תוספות שרייבט דא אז לויט רבי עקיבא איז די דריטע חייב מיתה, אפילו ער האט נישט עדות געזאגט בבת אחת, ער איז געקומען אפאר מינוט שפעטער, סוף כל סוף איז א נטפל לעוברי עבירה, לדעת ר' שמעון אין די משנה דארטן, און ממילא גייט ער אויך ווערן included אין דעם גייט מען אים אויך הרג'נען. אבער לויט ר' שמעון אין די משנה דארט וואס דינגט זיך אויף דעם, ער זאגט ער איז נאר חייב טאמער עס איז געווען תוך כדי דיבור פון די original עדות otherwise איז ער נישט חייב קיין מיתה. ממילא גיי איך זאגן זאגט די גמרא, זעט מען דא א מורא'דיגע יסוד, אם כן, ענוש הכתוב, קומט אויס אז די פסוק באשטראפט את הנטפל לעוברי עבירה, נישט די עוברי עבירה, די נטפל לעוברי עבירה, איז נאר א טפל ווייל ס'איז געווען כשר פארדעם, איז געווען א גאנצע עדות כעוברי עבירה אזוי ווי די עוברי עבירה אליינס. אז על אחת כמה וכמה שישלם שכר את הנטפל לעושי מצוה כעושי מצוה, מען גייט consider ן דער וואס העלפט צו צו א מצוה אזוי ווי דער מענטש וואס טוט די מצוה אליינס, ווייל מידה טובה ווייסט מען אלעמאל איז מרובה ממידת פורעניות. וויאזוי לערנט מען דאס ארויס? מען לערנט עס ארויס פון די פסוק פוקד עוון אבות, דער אייבערשטער געדענקט די עבירות פון די טאטעס על בנים אויף די קינדער ועל בני בנים און אויף די אייניקלעך, וויפיל דורות? זאגט דער פסוק על שלשים ועל רבעים, א total אויף פאר דורות, דער טאטע, דער זון, דער אייניקל און די אור-אייניקל. דער אייבערשטער באשטראפט די קינדער אויף פיר דורות פון די עבירות פון די עלטערן. נאר לגבי שכר שטייט אין פסוק אין יענער פסוק, נוצר חסד נישט לאלף, נאר לאלפים, דאס הייסט at a minimal אויף 2000 דורות. קומט אויס די מידה טובה איז מרובה פון די מידת פורעניות at a one to 500 ratio. So אויב אין מידת פורעניות זעט מען אז מען שטראפט דער נטפל לעוברי עבירה, אזוי ווי די עוברי עבירה אליינס, איז זיכער אז ביי מידה טובה גייט ער זיכער נעמען כעושי מצוה, ווייל ער איז א טפל לעושי מצוה, און יעדער מענטש פאר זיך קען נעמען פון דעם א חיזוק. אמאל קען א מענטש טראכטן, איך קום אן צו א שיעור ביינאכט, איך בין אויסגעמוטשעט, וואס לייג איך שוין צו, איך שלאף איין אמאל, אמאל פרעג איך גארנישט אריין, איז עס ווערט די צייט, איז עס worth the effort? איז דער תירוץ אויף based אויף די גמרא אין מסכת שבת דף לג עמוד א', די גמרא זאגט דארט אין שבת, אמר רבה בר שילא אמר רב חסדא, כל המנבל את פיו, anybody וואס זאגט ארויס מיסע ווערטער פון מויל, איז מעמיקין לו גיהנום, גראבט מען אים א טיפע גריב אין גיהנום. ר' נחמן בר יצחק אמר, נישט נאר דער וואס זאגט ניבול פה, אף שומע ושותק, אפילו ער הערט אויס די ניבול פה און ער שווייגט, ער גייט אויך האבן די עונש פון א טיפן גיהנום. זאגט רשי, דהיינו, אפילו איינער וואס זיצט און הערט אויס, און ער זאגט נישט גארנישט, ער איז נישט מוחה right away, איז ער considered, רשי זאגט שארפע ווערטער, זעמו, דאס הייסט די שונא און די כעסו, די כעס פון די אייבערשטער, ווייל ער האט געשוויגן, ער האט נישט מוחה געווען, שארפע שארפע ווערטער. Now, based אויף וויאזוי אונז לערנען מיר דא, מידה טובה מרובה ממידת פורעניות, אויב א נטפל לעושי עבירות כעוברי עבירה איז א נטפל למצוה כעושי מצוה, קומט אויס דער וואס זיצט ביי א שיעור, סך הכל ער שווייגט, ער זיצט און ער שווייגט, ער זאגט גארנישט, אויב לגבי negativity it's terrible, איז זיכער איז זיכער על אחת כמה וכמה 500 מאל ער גייט הייסן אוהבו של הקדוש ברוך הוא, און anybody וואס איז א פריינט פון אייבערשטן וועט שוין גארנישט פעלן, he's got a direct access, he knows his number on speed dial, ער קען גלייך אנקומען, ער וועט אים שוין גארנישט פעלן, so believe me it's worth it, אפילו אנדערע עסן donuts, און אנדערע עסן לאטקעס, ס'איז כדאי, מ'איז מיד, מ'איז אנגעבלאזן, מ'איז אויפגעבלאזן, come and enjoy. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט פון א סלאנימער חסיד, ער פלעגט קומען יעדע וואך צום טיש, און אזוי ווי ער האט זיך נאר אוועקגעזעצט, he was on speed dial, straight צום שלאפן, תיכף ומיד. מען פרעגט חסיד לעבן, וואס קומסטו? וואס קומסטו אז דו שלאפסט איין anyway, what's the point of coming? האט ער געזאגט, ווען מען זעצט זיך אוועק אויפן באס, קענסטו איינשלאפן, ווילאנג דער driver ווייסט ווי ער פארט, די מענטשן ארום אים מאכן זיכער ער פארט אויפן ריכטיגן וועג, די פאקט איך שלאף דא, that's irrelevant, איך פאר מיטן עולם, איך פאר מיטן רעבן, איך וועל אנקומען מיט דעם אויפן ריכטיגן פלאץ. Now, די דרשה וואס רבי עקיבא האט דא געדרשנט, או על פי שלושה עדים, די פסוק קומט צוצוגלייכן די דריטע עדות צו די אנדערע צוויי עדות, ומה שניים, just like ביי צוויי, אם נמצא אחד מהן קרוב או פסול, איינער פון די צוויי איז א קרוב אדער א פסול'ע עדות, איז די גאנצע עדות בטלה, ווייל ס'איז נאר דא איין אחד, איין כשר'ע עדות, און עד אחד איז נישט באגלייט ביי קיין שום דין אין תורה. אזוי אויך אף שלושה, אפילו ס'איז געווען דריי, נמצא אחד מהן קרוב או פסול, איז עדותן בטלה, די גאנצע עדות איז בטל, מען זאגט נישט אז היות ס'איז דא צוויי כשר'ע זאל עס נאך אלץ זיין כשר. Now ומנין שאפילו מאה, וויאזוי ווייסטו אז אפילו ס'דא א group פון 100 עדים, און ס'דא איינער וואס איז א פראבלעם א קרוב אדער א פסול איז די גאנצע עדות בטל, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, או על פי שלושה עדים, די עדים איז מרבה אפילו 100 גייט אזוי זיין די דין, once one איז פסול איז די גאנצע בנין צוזאמגעפאלן. Now רבי יוסי און רבי דרינגען זיך אין די דרשה פון די פון רבי עקיבא, אז דריי עדים און מער און איינער פון זיי איז געווארן א קרוב אדער פסול, איז די גאנצע עדות בטל. אמר רבי יוסי במה דברים אמורים אז די גאנצע עדות איז טאקע בטל, only exclusively בדיני נפשות, ווייל ביי דיני נפשות איז דא א special קולא, מ'לערנט עס ארויס פון די פסוק והצילו העדה, בית דין דארף to has to do whatever they can צו ראטעווען דעם מענטש ער זאל נישט געהארגעט ווערן. אבל בדיני ממונות, ווען מ'רעדט וועגן דיני ממונות אז איינער איז געווארן א קרוב אדער א פסול, נישט געווארן א קרוב אדער א פסול, קען זיין ער האט חתונה געהאט מיט די בעל דין, מיט די בעל דין'ס family, whatever, אויב איז געווארן א קרוב אדער א פסול, תתקיים עדות בשאר גייט די אנדערע עדות נאך אלץ בלייבן כשר. רבי אומר, רבי דינגט זיך אויף רבי יוסי און ער זאגט, אחד דיני ממונות ואחד דיני נפשות איז no difference. Any פון זיי איז געווארן א קרוב אדער א פסול, איז די גאנצע עדות בטל. זאגט רבי, ואימתי, ווען זאג איך ביי דיני נפשות? אז די עדות איז בטל, only בזמן שהתרו האט די קרוב און די פסול בהן האט געווארנט אין זיי ביי די עוברי עבירה בשעת מעשה זיי מגלה געווען זאלסט וויסן איך בין א עדות און זיי האבן זיך מצרף געווען צו די actual כשר'ע עדות ממילא איז עס בטל אבל בזמן שלא התרו ווען זיי האבן סך הכל געזען זיי האבן געשוויגן they didn't say anything די כשר'ע עדות האבן געווארנט די פאקט אז דו האסט געזען ווערסטו נישט וועגן דעם א פסול'ע עדות גייט די עדות יא קענען נתקיים ווערן ביי די אנדערע צוויי וואס זענען כשר ט' עמוד ב'. Now to bring א ראיה צו דעם זאגט די גמרא. מה יעשו שני אחים, טאמער צוויי ברידערס גייען אין גאס, ואחד, ס'דא א דריטער, שראו באחד שהרג את הנפש, די צוויי ברידערס קענען נישט עדות זאגן צוזאמען אויף די רוצח, זיי זענען קרובים, און היות איינער פון די עדות איז א קרוב קומט אויס בטל די גאנצע זאך, ווי אזוי קען זיין, ווי אזוי איז שייך אז די פאקט אז צוויי ברידערס האבן געזען גייען אוועקנעמען די murder sentence אויף דער וואס האט געהארגעט אין front פון עדים, how could that work? נאר וואס דען? Okay, אזוי איז שס. איינער האט אמאל געזאגט אז עס איז נישטא אזויפיל יסודות, ס'איז דא בערך 600 אדער 700 יסודות אין שס, וואס based אויף דעם איז די גאנצע שס דרייט זיך ארום דעם. So זעהן גאנצע סוגיות פון איין מסכתא אין א צווייטע מסכתא, יא דאס איז געבויט אויף מלקות, it's not so far away, I believe it's the next מסכתא. נאר וואס דען? ס'איז זיכער אז די היות דער קרוב האט נישט געווארנט, דאס הייסט איינער פון די צוויי ברידערס האט נישט אינזין געהאט עדות צו זאגן, הייסט ער נישט קיין עדות און ממילא גייט די עדות מתקיים ווערן ביי די other two. נאר רבי יוסי דינגט זיך און האלט אז אפילו ער האט נישט געווארנט, יא, ווערט א עדות, אויב אזוי איז די גאנצע עדות בטל. אויב אזוי, לגבי אונזער סוגיא, די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים גייט גיין אויף די זעלבע וועג. איינער פון די עדי זנות איז א קרוב אדער פסול. ער האט געשוויגן און ער האט נישט געווארנט. So ר' מאיר האלט אזוי ווי רבי יוסי אז ביי דיני נפשות no matter what איז די עדות בטל אפילו ער האט נישט געווארנט, ער האט געשוויגן. קומט אויס נאר דא דיני ממונות אויף די הפסד פון די כתובה הפסד כתובה ממונות דריי עדות גענוג. די חכמים האלטן אזוי ווי רבי, היות ער האט געשוויגן האט נישט געווארנט, אויב אזוי איז די עדות נישט בטל, אויב אזוי גייט מען הרג'נען די מענטש, קומט אויס ס'איז דיני נפשות נישט דיני ממונות, אז ס'איז דיני נפשות פעלט שוין אויס 23. Now, ביי יעדע חתונה אז מען טראכט ווער שטייט אין נענטסטע צו די חופה, לכאורה די קרובים, די טאטע די מאמע, פון ביידע זייטן, און זיי קוקן בשעת די קידושין, everybody's eyes is on that finger. לויט רבי וואס האלט אז אפילו אן קיין דיני נפשות, אויב איינער פון זיי איז א קרוב אדער א פסול איז א פראבלעם, לפי מושכל ראשון וואלט געדארפט זיין א פראבלעם מיט די קידושין. אבער באמת איז נישט אזוי ווייל אפילו רבי האלט אז די עצם קוקן ביי די קידושין האסט ביסט נאכנישט געווארן קיין עדות. דארפסט אינזין האבן צו ווערן א עדות, מען דארף דיך ממנה זיין, דער וואס איז מקדש דארף דיך ממנה, דארפסט אינזין האבן צו זיין א עדות. און ממילא פאר דעם, to avoid the problem איז מען מייחד צוויי עדות, עטס זענטס אפיציעל עדים, ממילא נאר זיי זענען די official עדות, און דורך דעם איז אלע אנדערע וואס האבן נייגעריגע אויגן און קוקן אזוי אויף every single move, אפילו זיי, אפילו אויב זיי גייען אינזין האבן עדות צו זאגן, גייען זיי נישט קאליע מאכן פאר די אנדערע. די זיבעטע תירוץ, ואיבעית אימא עוד וואס זאל איך זאגן א אנדערע תירוץ, כגון אז די עדים וואס זאגן שהתרו בה אחרים, ס'קומען עדות וואס זאגן אנדערע צוויי האבן געווארנט, ולא התרו בה עדים, די עדים וואס קומען יעצט דא אן אין בית דין, זיי האבן נישט געווארנט, והא קמיפלגי זיי קריגן זיך אריין, בפלוגתא דרבי יוסי ורבנן, מחלוקת פון רבי יוסי און רבנן די following משנה, אין וועלכע מסכתא שיעור? אין מסכת מלקות. לגבי איינער וואס האט עובר געווען א עבירה וואס מ'איז מחייב מיתת בית דין. דתנן אונז האבן געלערנט אין די משנה אין מסכת מלקות דף ו' עמוד ב' actually, שטייט דארטן רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט לעולם אינו נהרג עד שיהא פי שני עדיו מתרין בו. די זעלבע עדות וואס קומען אריין אין בית דין, זיי דארפן זיין דער וואס ווארנט on the scene, נישט קיין צוויי sets. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק נישט אין מלקות אין דברים, על פי שניים עדים או שלושה עדים יומת המת. מען גייט הרג'נען דעם מענטש דורך די עדים, אויף א אופן וואס נישטא קיין אנדערע עדים, די עדים אליינס קומען און זיי ווארענען. ס'דא וואס ראשונים וואס זאגן, מען זעט עס פון די פסוק על פי שני על פי שני עדים, או על פי שלושה עדים יקום דבר, מען דרש'נט עס, ס'דארף זיין זיי זאלן קומען און זאגן, די וואס האבן עס אליינס געזען, די וואס האבן געווארנט, על פי וואס האבן געווארנט, זיי זאלן קומען אין בית דין אריין. ווייל די חכמים, די תנא קמא פון די משנה, דינגען זיך און האלטן אפילו מען האט נישט געווארנט, נישט די עדים, נישט די עדים קומען אין בית דין אריין, איז מען נאך אלץ חייב מיתה. און לויט די חכמים זאגט רבא דארטן א פלא'דיגע זאך אין מסכת מלקות, אז אפילו על פי שד, אפילו אז די עדות וואס האבן געווארנט on the scene was a שד, איז עס נאך אלץ א התראה. טאמער ס'איז געווען א התראה דארטן that's enough. היינטיגע צייטן וואלט מען געזאגט אפילו א tape recorder, דאס וואלט געווען 20 יאר צוריק, היינטיגע צייטן וואלט מען געזאגט אפילו דורך AI, טאמער די warning איז געווען, there was a warning לויט די חכמים, it's considered a warning און ממילא גייט מען קענען הרג'נען אויף דעם. און דאס איז מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אין אונזער משנה. ר' מאיר האלט אזוי ווי ר' יוסי, מ'איז נישט מחייב מיתה טאמער ס'איז געווען any other group of עדים involved אין די warning, קומט אויס נישטא קיין דיני נפשות, נישטא קיין דיני נפשות איז נאר דיני ממונות, איז גענוג דריי רבנים. די חכמים אין די משנה האלטן אזוי ווי די תנא קמא פון די משנה, מ'איז מחייב מיתה based אויף א warning פון אנדערע groups as well, קומט אויס מ'גייט הרג'נען דורך די עדים איז עס דיני נפשות, so דיני נפשות דארף מען האבן א total of 23. די אכטע און final תירוץ, לכבוד אכט נאכט די אכט נעכט פון חנוכה, איבעית אימא דאס האב איך זאגן א צווייטע תירוץ, כגון דאיתכחש בבדיקות ולא איתכחש בחקירות. so עס הייסט אזוי, די עדים פון די מאן וואס קומען עדות זאגן אז די פרוי האט מזנה געווען, האט מען זיי זיך סותר געווען, מען האט זיי אפגעפרעגט ביי די בדיקות, נישט ביי די חקירות. so ס'איז דא חקירות וואס די חקירות ס'איז two sets of questions וואס מ'פרעגט אויס די עדות וואס קומען עדות זאגן. די חקירות מיינט מ'פרעגט אויס די עדים on די actual details אויף די עצם מעשה. ווען ס'איז געשען, וואו ס'איז געשען, די פלאץ, ווען exactly, ווי אזוי, די real important questions, און דעמאלס די שאלות they pass די smell test, מ'האט זיי נישט געקענט סותר זיין. ווען ס'קומט צו די דקות'דיגע זאכן, די בדיקות, די very detailed, די פרטי פרטים, וועלכע color פון די קליידער, דארט האבן זיי זיך סותר געווען, איינער האט געזאגט ער איז געגאנגען א ווייסע בעקישע, איינער זאגט ער איז געגאנגען א שווארצע בעקישע, that's the problem. so די חקירות they passed, די בדיקות they failed. וקמיפלגי, זיי קריגן זיך אריין, בפלוגתא דבן זכאי ורבנן, די גמרא דארט רעדט ארום פארוואס מ'רופט אים אן בן זכאי נישט רבי יוחנן בן זכאי, כ'מיין אז איין מהלך איז געווען ס'איז נאך געווען פאר די סמיכה, פאר באקומען סמיכה האט מען נאך נאך אנגערופן אויפן טאטנ'ס נאמען. על כל פנים שטייט דארט אין די משנה, דתנן, האבן געלערנט אין די משנה דא אין אונזער מסכתא דף מ עמוד א', מעשה ובדק בן זכאי בעוקצי תאנים, די עדות האבן עדות געזאגט אז ס'איז געשען אונטער א טייטלבוים, און רבי יוחנן בן זכאי האט זיי אויסגעפרעגט אין די עוקצי תאנים details, די bottom אזוי ווי ביי די אתרוג איז דא א עוקץ right די bottom, ווי דיק ס'איז געווען אדער ווי דין ס'איז געווען, דארט האבן זיי זיך סותר געווען, so רבי יוחנן בן זכאי האט געהאלטן די עדות איז בטל, די חכמים האבן געהאלטן even though זיי האבן זיך סותר געווען אין די דקות'דיגע זאכן און די בדיקות, that's not a problem, as long as they pass די טעסט ביי די חקירות ביי די main שאלות איז די עדות א גוטע עדות. און דאס איז די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אין אונזער משנה. ר' מאיר האלט אזוי ווי רבי יוחנן בן זכאי, ס'איז שוואך געווארן די עדות, קומט אויס מ'קען נישט מחייב זיין קיין מיתה, אויב אזוי איז נישטא קיין דיני נפשות, איז strictly דיני ממונות, איז גענוג דריי עדים. די חכמים האלטן אז דאס הייסט נישט קיין הכחשה אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי יוחנן בן זכאי, אויב אזוי אויב מען האט זיי נישט סותר געווען גייט מען קענען הרג'נען אויף דעם, איז עס דיני נפשות, אויב אזוי דארף מען האבן א total of 23. so קומט אויס אונז האבן געלערנט אכט מהלכים, six of them are very similar, וואס איז exactly די מחלוקת פון ר' מאיר און די חכמים, טאמער מען דארף דריי דיינים, ביי מוציא שם רע אדער 23. די מהלך פון די זעקס וואס זענען similar איז, די מאן קומט אן מיט עדים וואס זאגט זיין exclusive עדים, ס'איז נישטא קיין אנדערע עדים, נאר זיי האבן געזען וואס איז געשען מיט די פרוי, אבער ס'איז דא עפעס א חסרון אין די עדות'שאפט, ר' מאיר און די חכמים דינגען זיך אריין טאמער דאס פסל'ט די עדות, און אויב אזוי אויב ס'פסל'ט די עדות פון הרג'נען, it's considered strictly א דין ממון, אויב אזוי איז גענוג דריי דיינים, אדער ס'איז נאך אלץ דיני נפשות ממילא דארף מען האבן 23. וואס זענען די זעקס חסרונות און זעקס מהלכים? די ערשטע איז געווען, מען האט געווארנט מיתה, אבער מען האט נישט געווארנט מיט די מיתה, נישט די specific מיתה פון די עונש, ס'איז געווען א מיתה, א blanket מיתה סתם, נישט די מיתה. number two, ס'איז נישט געווען קיין התראה, אבער מען רעדט וועגן א פרוי וואס איז געגאנגען אין בית יעקב א תלמיד חכם, ממילא זי ווייסט די הלכות, מען האט נישט דערמאנט if that's good enough or not. number three, מען האט געווארנט מיט, מען האט נישט געווארנט מיט מיתה, מען האט געווארנט מיט מלקות, די שאלה איז if מלקות איז a form of מיתה. number three, ס'איז געווען דריי אדער מער עדים און איינער פון זיי איז געווען א קרוב אדער פסול, און ממילא מען האט נישט און ער האט נישט געווארנט מיט די קשיים, he kept quiet, די שאלה איז אויב מען גייט anyway פסל'ען די אנדערע. די פיפטע מהלך איז געווען די התראה איז געווען פון א אנדערע set פון עדים נישט דורך די עדים וואס קומען אין בית דין אדער דורך א שד אדער AI. די זעקסטע איז געווען זיי האבן זיך סותר געווען ביי די בדיקות און די פרטי פרטים און די side notes וואס איז נישט נוגע צו די עצם עבירה. נאר דאס איז חוץ פון די ערשטע צוויי מהלכים וואס זיי קריגן זיך אריין number one אויב זיי קומען דן זיין נאר אויף דיני ממונות און זיי קריגן זיך אריין טאמער מ'האט מורא קען זיין עדים גייען שפעטער קומען וואס זיי גייען הערן די מקווה נייעס אה ס'איז געווען א דין תורה גיי יא אונז האבן מיר אויך געזען מ'גייט צוקומען צו דיני נפשות זאל מען שוין preemptively דארפן 23. די ערשטע די צווייטע מהלך איז געווען די מאן ברענגט עדים און די דריי און די מאן זאגט איך האב עדים so אלע 23 רבנים קומען זיך צוזאם ווייל ס'איז דיני נפשות, למעשה די עדים קומען נישט אן for some reason technical difficulties they're not here, אויב אזוי גייט מען נאר דן איז די שאלה אויב מ'קען דן זיין נאר אויף די ממונות ס'זאל זיין גענוג אויף דריי. אמר רב יוסף. הביא הבעל עדים שזינתה, די עדים קומען אריין אין בית דין, די מאן ברענגט עדים אז די פרוי האט מזנה געווען, ער וויל איר מחייב זיין מיתה, ער וויל איר אויך מאכן פארלירן די כתובה. והביאו האב, די שווער, די טאטע פון די מיידל, ברענגט עדים, עדים, והזימום לעדי הבעל. זיי האבן געזאגט עמנו הייתם בשעת עטס זאגטס עדות, so זאגט די תורה אז די צווייטע set, די טאטע'ס עדות גייען זיין כשר. קומט אויס די ערשטע set עדות זענען שקר, שקרנים, די מאן איז א מוציא שם רע, so ס'איז יעצט דא א חיוב פון קנס פון 100 כסף, א special מענטשן, we're excited to have our one of our first members back in the house again. So דער מאן איז א מוציא שם רע, ער איז חייב קנס פון 100 כסף. So דארף מקיים זיין די עדים, ועשיתן לו כאשר זמם לעשות לאחיו, מען דארף אים punish ן. So עדי הבעל, די עדים וואס די מאן האט אריינגעברענגט נהרגין, זיי האבן געוואלט מחייב זיין די פרוי מיתה מיט זייער עדות'שאפט, מען האט זיי געכאפט red handed, אויב אזוי גייט מען זיי דארפן הרג'נען, but ואין משלמין ממון אויף די געלט וואס זיי האבן געוואלט קאליע מאכן די כתובה, גייט מען נישט קענען הרג'נען, ווייל מען קען נישט זיין חייב מיט איין אקט, סיי מיתה און סיי ממון. So ממילא גייט מען נעמען די tougher עונש, דאס איז די חלק פון מיתה, מען גייט נישט באצאלן די famous דין פון קם ליה בדרבה מיניה. אבער, חזר והביא הבעל עדים, טאמער די מאן ברענגט יעצט די דריטע set עדים, והזימם לעדי האב, מען האט יעצט מזים געווען די עדות וואס די טאטע האט געברענגט, זיי זאגן וויאזוי קענט עטס עדות זאגן עמנו הייתם במקום פלוני, so די last set איז אלעמאל באגלייבט. קומט אויס די עדים פון די טאטע האבן עדות געזאגט ווען זיי האבן מזים האבן עדות געזאגט פאלשעהייט ווען זיי האבן מזים געווען די first set. קומט אויס די ערשטע set איז געווען אמת, זי האט טאקע מזנה געווען. די עדים פון די טאטע וואס האבן וואס מען האט מזים געווען האבן עדות געזאגט פאלשעהייט, they considered עדים זוממין. איז די הלכה אזוי. עדי האב נהרגין, ווייל זיי האבן געוואלט מחייב זיין די פרוי מיתה, קומט אויס מ'גייט זיי אויך הרג'נען, ווייל כאשר זמם לעשות לאחיו גייט מען טון צו זיי. אבער דא גייט זיין די הלכה ומשלמין ממון, זיי גייען דארפן יא באצאלן די 100 דאלער פאר די טאטע, מ'זאגט נישט דא קם ליה בדרבה מיניה, פארוואס נישט? ווייל ווער באקומט די געלט? ממון לזה, פאר וועמען? ווער באקומט די געלט? זי. נישט זי. די טאטע. די טאטע, so לאמיר עס רופן די שווער. און נפשות לזה, די הרג'נען קומט וועגן די עדים פון די מאן וואס האבן געוואלט הרג'נען. די תורה האט נאר מחייב געפטר'ט פון קם ליה בדרבה מיניה if it's the same person, די זעלבע מענטש וואס איז מחייב, but since it's two different entities, די טאטע באקומט די 100 דאלער, די עדים גייט מען הרג'נען, ס'נישטא קיין קם ליה בדרבה מיניה. ואמר רב יוסף, א עדות וואס איז עדות, קומט עדות זאגן זאגן פלוני רבעו, א צווייטע האט אים מאנס געווען און געטון א גאר הארבע עבירה לאונסו, against his will. קומט אויס יענער איז מחיוב מיתה, משכב זכר איז א הארבע עבירה, ער הרג'ט זיך, ער אליינס איז פטור ווייל ער איז א אנוס, איז קומט אויס, הוא ואחר מצטרפין להורגו, דער מענטש די victim אליינס, plus איין עדות א עד אחד, קען מצרף זיין, ס'זאל יעצט זיין צוויי מענטשן, מ'גייט הרג'נען דעם מענטש וואס האט געטון די עבירה. איי ער הייסט נישט קיין נגיעה, פארוואס הייסט נישט קיין נגיעה אין די עדות? There's no profit אדער הפסד טאמער מ'גייט הרג'נען דעם מענטש אדער נישט. There's no monetary difference פאר דעם מענטש, פאר די victim, טאמער מ'גייט אים הרג'נען אדער נישט. Now די דעת בעל הבית וואלט אפשר געזאגט א סברה, היות ער האט געטון אזא terrible זאך, ער האט אים מאנס געווען צו אזא עבירה, ס'דא רגשי נצחון, ס'דא רגשי מלחמה, רגשי emotional feelings, emotional pain, דאס מאכט אים נאכנישט קיין נגיעה. דא זעט מען ס'גייט נישט אזוי, emotional הרגשים קומען נישט דא אריין, ביסטו א, האסטו פארדינט אדער נישט. But, טאמער האט א עדות געזאגט אז ס'איז געווען לרצונו, אז ער האט מסכים געווען צו טון די עבירה, קומט אויס, לויט זיינע אייגענע ווערטער, רשע הוא, הייסט ער א רשע, האט עובר געווען אויף אזא הארבע איסור, והתורה אמרה, די תורה האט געזאגט אל תשת רשע עד, נעם נישט קיין רשע צו זיין א עדות, און לויט זיינע אייגענע ווערטער איז ער פסול פאר די עדות, אויב אזוי קען ער זיך נישט מצרף זיין צוזאמען מיט א עד אחד צו הרג'נען דער וואס האט געטון די עבירה. דאס איז אלץ רב יוסף. קומט רבא, רבא אמר, רבא זאגט, אדם קרוב אצל עצמו, א מענטש פאר זיך אליינס, there's nobody closer ווי זיך אליינס, אויב אזוי קען ער נישט עדות זאגן אויף זיך אליינס, ער איז פסול פאר דעם, just like א ברודער קען נישט עדות זאגן אויף א ברודער, איז ער פסול פאר זיך אליינס, ואין אדם משים עצמו רשע, ער איז נישט באגלייבט צו פסל'ען דורך זיך, צו ווערן פסול דורך זיך אליינס, ער איז נישט באגלייבט עדות צו זאגן אויף זיך אליינס, ער הייסט א קרוב און די תורה האט גע'פסל'ט any קירבה סיי צום גוטן און סיי צום שלעכטן, אויב אזוי איז ער נישט באגלייבט. איי ס'דא א הלכה פון הודאת בעל דין כמאה עדים? זאגט רש"י מסכת יבמות, דאס איז strictly נאר לגבי ממון, ווען ס'קומט צו א עונש אדער פסול'ע עדות איז עס נישט נוגע, און אויף אזא סארט situation איז when I take pride to test ר' דוד שמיעל, נו וועלכע דף? 99.999% איז on target, ער געדענקט נאך א מראה מקום, האט געזאגט יא ס'איז טאקע מער ענליך צו יבמות, אבער ער picked up right away ס'איז א רש"י אין יבמות, א רש"י אין יבמות, כ'רעד נישט פון א גמרא אין יבמות, א רש"י אין יבמות. קומט אויס, אפילו ווען די עדות זאגט עדות אז פלוני רבעו לרצונו. גייט דער וואס האט געטון די עבירה ווערן געהארגעט ווייל לגבי זיך אליינס איז ער נישט באגלייבט צו פסל'ן אז ער האט עס געטון לרצונו, קומט אויס איז ער נאך אלץ considered א עד כשר, לגבי די חבר איז ער זיכער באגלייבט, זאגט מען א יסוד וואס הייסט פלגינן דיבוריה, we're gonna slice his words in half, מען גייט עס split ן אין צוויי, לגבי יענעם דער פלוני רבע גייט מען אים גלייבן, לגבי די חלק פון לרצונו גייט מען אים נישט גלייבן און ממילא גייט מען הרג'נען יענעם מענטש. נאך א סברה פון רבא, אמר רבא האט רבא געזאגט, איינער זאגט עדות אז פלוני בא על אשתי, י' עמוד א', יענער האט געוואוינט מיט מיין פרוי א אשת איש, איז די הלכה היא די מאן ואחר plus one עדות מצטרפין להורגו מען גייט אים קענען הרג'נען, מען איז מחייב מיתה פאר איינער וואס וואוינט מיט א אשת איש, אבל לא להורגו, נישט לגבי די פרוי, ווען ס'קומט צו הרג'נען זיין פרוי גייט ער נישט זיין באגלייבט, ווייל א מאן איז א קרוב לגבי די פרוי, אויב אזוי even though ער איז באגלייבט צו זאגן לגבי די פרעמדע מאן איז ער באגלייבט צו הרג'נען, לגבי זיין פרוי נישט, פארוואס די זעלבע יסוד, פלגינן דיבוריה, מ'גייט צוברעכן זיינע ווערטער, we're gonna accept only זיין עדות לגבי די פרעמדע מאן, נישט לגבי די פרוי. פרעגט די גמרא, מאי קא משמע לן, וואס האסטו מיר דא מחדש געווען? דפלגינן דיבוריה האבן מיר צוטיילט ווערטער וואס split words in half, היינו הך, דאס איז די זעלבע חידוש אונז האבן פריער געלערנט לגבי פלוני רבעני לרצוני, האט מען אויך מצרף געווען דעם מענטש אליינס מיט איין עדות צו הרג'נען דער וואס האט געטון די עבירה, even though ער האט נישט באגלייבט אויף זיך אליינס, האט מען געזאגט פארוואס איז די reason פארוואס ארבעט עס, ווייל פלגינן דיבוריה מען צוטיילט זיינע ווערטער, פארוואס דארפסטו האבן נאך א פאל פון פלגינן דיבוריה? זאגט די גמרא איך דארף האבן נאך א מעשה מיט די צווייטע מימרא, מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען דווקא לגבי די פלוני רבעני לרצוני גייט מען צוטיילן די ווערטער ווייל אדם קרוב אצל עצמו ביי זיך אליינס אמרינן גיי איך טאקע זאגן אז ער איז פסול צו זאגן עדות אויף זיך אליינס I'm not accepting that statement גיי איך נאר מקבל זיין די חלק פון פלוני האט געטון די עבירה אדער פלוני און ממילא גייט מען אים הרג'נען אבער ווען מען רעדט פלוני בא על אשתי וואלט איך געזאגט אדם קרוב אצל אשתו לא אמרינן, אפשר זאגט מען נישט די יסוד, ער איז נישט אזוי נאנט אזוי ווי זיך אליינס, אויב אזוי דאן גייט מען נישט צוטיילן זיינע ווערטער, וואלט איך פארקערט, היות ער איז באגלייבט מצרף צו זיין א צווייטן, איידער צו זאגן אז יענער האט געוואוינט אז מען זאל אים הרג'נען, זאל זיין באגלייבט צו הרג'נען די פרוי אויכעט, די אייגענע ווייב אויכעט. און דאס איז א פשוטע זאך, די מאן איז פסול עדות צו זאגן אויף זיין פרוי לגבי דיני ממונות, נאר איך וואלט געזאגט דווקא ווען ער קומט עדות זאגן אויף איר אליינס זאל איך נישט accept ן איר ווערטער, אדער אפילו לגבי א איסור, ווען ס'איז פאר איר אליינס איז ער נישט באגלייבט, אבער דא היות ער איז באגלייבט לגבי די פרעמדע, מ'האט שוין accepted זיין עדות'שאפט אויף די אין בית דין פאר די אנדערע מענטש זאל ער אויך זיין באגלייבט זאגט תוספות אויף די פרוי, קא משמע לן לאט מיך רבא הערן, ניין אפילו לגבי די פרוי זאג איך אדם קרוב אצל אשתו, מען גייט נישט accept ן די עדות'שאפט לגבי די פרוי, פלגינן דיבוריה, מען גייט צוטיילן זיינע ווערטער, די עדות איז accepted לגבי די פרעמדע, נישט לגבי די פרוי, און since אונזער מנהג איז נאכצוזאגן א ווארט פון חנוכה, we'll do so now. מינצעס איז arriving right now, די מאן צו צעטיילן, but פאר מען ברעכט אפ די שיעור, לאמיר נאר נאכזאגן א ווארט אויף חנוכה. פלגינן דיבוריה, correct. די בני יששכר זאגט די חילוק צווישן די נס פון פורים און די נס פון חנוכה, אז ביי פורים זעט מען, ס'איז געווען א ענין פון תשובה, מ'האט עוסק געווען אין תשובה. די מגילה זאגט, אסתר האט געבעטן לך כנוס את כל היהודים וצומו עלי, דאווענטס פאר מיר, פאסטס פאר מיר, און דורך דעם האט מען זוכה געווען צו די גרויסע נס, נאכדעם, ס'איז געווען א אתערותא דלתתא, די אידן האבן זיך צוזאמגענומען, מ'האט געדאווענט, מ'האט געפאסט, אבער, און נאכדעם איז געקומען די ישועה. ביי די נס פון חנוכה זעט מען נישט anything like it, פארקערט, כלל ישראל איז בכלל נישט געווען on a high level, אויף א הויכע מדריגה, נישט געווען אין א גוטע מצב, מען זאגט רבים ביד מעטים וואס האבן זיך אוועקגעשטעלט צו די מלחמה, סך הכל ס'איז געווען א הארה פון הימל צו טון א א ס'זאל ווערן די נס, ס'איז געווען אתערותא דלעילא, און נאך אזוי איז געקומען די נס. now, די בני יששכר זאגט דארטן די חילוק, מיט דעם קען מען פארשטיין די חילוק צווישן א גראגע און א דריידל, זאגט ער די גראגע דרייט מען פון אונטן און ס'דרייט זיך פון אויבן, דער מענטש דרייט עס פון אונטן און ס'דרייט זיך פון אויבן, די דריידל דרייט מען פון אויבן און ס' spins ווייטער on the bottom. זאגט ער, די כח פון פורים איז אז אתערותא דלתתא מ'האט זיך צוזאמגענומען פון אונטן, האט מען אויפגעטון אויבן. ביי חנוכה איז די אתערותא געווען מלעילא און ס'האט אויפגעטון ביי אונז אונטן. די ישמח ישראל פרעגט פארוואס טאקע, ווי אזוי טאקע האט מען זוכה געווען, ווי אזוי האט כלל ישראל זוכה געווען צו די נס אין חנוכה, אויב מ'האט נישט זיך נישט צוזאמגענומען why does it work? זאגט אויף דעם א פלא'דיגע זאך, אז בשעת דער כהן האט אנגעצינדן די לעכט, דער כהן האט געטון די עבודה און אנגעצינדן די לעכט די ערשטע נאכט פון חנוכה פון די די פך שמן וואס מען האט געטראפן, די קדושת המצוה פון אנצינדן די לעכט האט משפיע געווען אז כלל ישראל איז געווארן נתעורר און מען האט זיך צוריק מקרב געווען לאביהם שבשמים, אין יענעם מעמד האבן זיי זוכה געווען בשעת די זמן פון תשובה, בשעת אנצינדן די לעכט, דעמאלס האבן זיי זוכה געווען ס'זאל געשען די נס. מיט דעם זאגט די ישמח ישראל א די תירוץ אויף די בית יוסף'ס קשיא, וואס איז געווען די נס די ערשטע נאכט, לכאורה איז דאך געווען גענוג פאר יענע נאכט, אבער לויט דעם איז זייער פשוט, די עיקר נס איז געווען די ערשטע נאכט, דורך די ערשטע נאכט פון אנצינדן די לעכט איז געווען די קדושת המצוה האט זיי מחזיר געווען בתשובה, ממילא האבן זיי זוכה געווען דורך דעם פאר די נס פאר אלע אנדערע נעכט פון חנוכה. האט רבי דוד שמואל צוגעלייגט, מיט דעם קען מען אפשר פארשטיין שיטת בית שמאי, עס זעט אויס ווי א פלא, די בית שמאי האלטן מען זאל אנצינדן די ערשטע נאכט אלע אכט לעכט, על פי פשטות פארשטייט מען נישט פארוואס, right, פארוואס זאל מען עפעס אנצינדן די ערשטע נאכט אלע אכט לעכט? אבער לויט וויאזוי מען שמועסט יעצט פון די ישמח ישראל, בית שמאי גייט נאך די מחשבה, די ערשטע נאכט איז געווען באהאלטן די כח פון די נס פאר אלע אנדערע אלע אכט אלע אכט נעכט, פארדעם צינדט מען אן די ערשטע נאכט אלע אלע לעכט, און obviously היות ס'איז געווען בימים ההם בזמן הזה די קדושה איז גאר גרויס, אפילו איינער פילט עס נישט, אבער עס איז נישט ווייניגער ווי מ'האט דערמאנט היינט אין די גמרא אז א נטבע לעושה מצוה איז כעושה מצוה איז די שכר גאר גרויס, on that note let's stop the recording and continue momentarily.